In this video, you will learn how to make use of the InShot app to create a zoom effect on your video. So, this is it. I'm opening up my InShot app and now I'm selecting a video clip which I will be using to do the zoom effect on. So, if I pick this particular video that I want to use as an example, I realize either my screen recorder is not working with my InShot because this video has a sound. Or oh, the InShot app doesn't want me to use a uh, clip that has sound. So I change it to this particular boomerang. Um, video so ii just picked it and i'm going to be editing it now i will just be picking on the particular area i want to zoom in and zoom out now afterwards i will be cutting it into t -er by using the split key then i will be using my canvas to make it zoom out that's the first way to do it as you can see now the other way to also do it is to use the zoom effect if you just update your inshort app we have the area where we have the fleters effect and so on so if you click on that flitter you be able to see this effect so there is this particular effect that i that is called the zoom so now i will move it to the middle or to a particular place i want it to be so if i play it as you can see can you see the difference o. So, This is the end result of it. I hope you learned something from this. Don't forget to like, comment, share and suscribe to this channel for more videos. Thank you for watching, till next time, bye.